Oke, waktunya madang. Madang, oke. Oke, mantap ya. Perkumpulan anak soleh. Wih, sudah anak-anak ya. Ya. Kori. Anak sombong. Weh, Kori ya, Kori. Ternama Wisnu Utama. Oke. Keberkahan di hari Lebaran. Semoga Anda mendapatkan maaf dari kami-kami semua dan kamu harus memaafkan kami-kami semua. Oke. Mantap. Nu, kata motivasi Nu, berikan Nu kepada netizen Nu. Siap. Siap. Oke. Ini kita menunggu sembari berdoa bersama. Jadi sini baca. Endok darah. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kerupuk aja remuk. Oke. Nduke tiga ya. Iya, Bre. Atu-atu. Pas ya. Apa lebih? Ini gue ini loro lah. Atik tangan beb, langsung beb. Gue pangan kene kena sunting rumah gawe. Bukan gue kan mangan kene. Ya wis diwadahi sit wae ngono klewi dipangan iki lho. Mantap kebersamaan di hari Lebaran bersama Wisnu Utama dan Fahrul Rahman. Oke, Bro. Sama oke. Kirim ya. Oke, wis tekan. Hah? Oke engko. Burung tekan aku ya. Burung. Parah banget. Ko alon ko, Ini jod dewek, jod dewek asmat batire kok. Bisa tapi tangan. Apa? Tunggu apa ini? Anu diinget. Apa ya? Oke, cukup meriah, alhamdulillah. Bisa nikmati Lebaran di tahun 2019.
bersama para warga dan para remaja, tak guna harta benda maupun istimewa. Itulah sang alien. Waduh, tumpengannya, aduh, mantap. Habiskan, madang. Madang, asik. Madang. Wah, si kino seru lindeng. Oke, aduh, rada dike, borongan coy. Oke, cukup sekian, lanjutin. Mantap. Jane si suwa tapi arbalisit kok lanjut na umah. Oke, dan lanjut memutarkan. Oke. Si Udi. Minjing barokah ini. Oke, semoga Anda di hari ini mendapatkan berkah seperti kami. Amin. Oke. Dan kita akan lanjut memutarkan badan kita ke desa untuk meminta maaf dan saling memaafkan. Oke. Yes. Masih rame di belakang coy. Oke. Terus lagi madang. Oke, madang. Wis. Yeah. Madang. Oke. Pada madang. Yuk, madang geser. Mantap jiwa. Apa? Wes. Tumpeng. Oke. Yuk, madang. Yo. Woi. Mantap. Bakul mercon. Bakul liwak mentah. Masih satu. Anak cuy. Tuh. Oke, rampung wis. Mai. Bro. Jabatan ya. Oke, mantap. Tuh kayak, iya dong. Nu promosi nu gobil. Kayak kalau siji nang lur, nang kidul. Cuma nang pangat. Oke. Respect.